Lagi. Piting. Alhamdulillah. Aduh. Eh, bujuk deh ada kamera. Oke dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah teman-teman, ketemu lagi nih sama gua Bang Adin si Koki Kebun di channel Jajag Alam dan Berpetualang. Alhamdulillah teman-teman, gua lagi ada di kampung apa gua lupa nih kampung abang. Kampung Sukasabar. Kampung Sukasadar, kampung Sukasabar. Suka sabar, gua salah. Suka sabar teman-teman. Ini gua apa lagi silaturahmi ke salah satu pondok pesantren, namanya pesantren apa bang? Raudatul Irfan. Buat kalian yang mau anak-anaknya mondok ke sini aja boleh. Biayanya gratis. Iya, oh, gratis ya? Gratis, Masya alhamdulillah. Cuman bulanan 10.000 sebulan. Oh, iurannya Sini cuma hitungan paling murah alhamdulillah sini. Oh iya. Murah banget ya, terjangkau banget. Jadi apa berapa lama udah mondok? Saya alhamdulillah baru 3 tahun. Tahun, alhamdulillah lumayan lama juga nih, senior nih. Oke bang, sekarang saya mau ngikuti kegiatan abang nih. Sekarang Boleh, kegiatan boleh. ngapain nih bang? Nyari rumput buat Nyari kambing. Nyari rumput buat kambing? Iya. Domba apa kambing? Domba, domba. Domba. Iya. Ayo dah, saya ngikut dah. Mau kemana sekarang arah kita? Ke sana. Ayo teman-teman, Dulu. kita mau nyari rumput ngarit kalau kata gue mah kita ke sono noh. Katanya kita nyari empan domba teman-teman. Yuk bang, kita lanjut. Yuk teman-teman. Wah teman-teman, noh pasukan udah pada duluan noh. Udah bawa apa? Persiapan kita noh. Ada bawa tas noh, ada bawa gentong noh, gede banget. Katanya kita sambil nyari rumput buat empan domba ke sebelah sono, katanya rumputnya banyak kan, agak gemplok kan. Yuk teman-teman kita ke sono. Bujuk deh teman-teman, tuh jembatannya cuma bambu doang 3 biji, jalannya lekas-lekas banget, kebangetan bener dah. Udah ngebaris kayak orang biasa lihat. Gue ngikutin payah banget belakangan. Tuh, bebek juga nih teman-teman. Tukang kamera bebek loh, jangan nunduk ya. Coba lihat tuh teman-teman, airnya bening banget, ngerocok kenceng banget loh. Mau kemana tuh air ngalorin kenceng bener loh. Gelonong ya. Tuh kita lanjut lagi, kita nguber pasukan loh, panjang bener. Air masak kelapa si Asraf ya. Hah? Kelapa si Asraf punya. Salam, iya, salam. Bujuk deh teman-teman, udah pada nyampe nih, udah pada duduk. Ya gue udah tinggal baik. Banget lah. Yuk sekarang kita samperin teman-teman. Tempatnya enak banget tuh, di gubuk di tengah-tengah sawah teman-teman. Duh, teman-teman, ya kalau jalan di galangan begini ya, mana galangan kecil banget, mana abis hujan licin banget, baik-baik. Pergi cepet teplak doang jatuh. Malam kayaknya abis hujan licin banget tuh. Alhamdulillah teman-teman, gue nyampe juga nguber-nguber pasukan kita ini. Jualannya gue gagah-gagah banget. Lah gue sampai capek banget. Belum nyampe. Belum nyampe tuh. Belum ini. Belum nyampe. Belum. Ujung dia belum nyampe, gua kira udah ujung dia teman-teman kebangetan banget ya. Gua kira lagi pada nyampe, belum nyampe. Nungguin gua doang, masih jauh katanya ujung dia. Gua udah pesen-pesan ini tuh. Napas gua udah Rebo Kemis. Udah kita lanjut aja ke atas lagi, ayo dah gua ikutin. Wah, di sini teman-teman, gua juga ditemenin sama Bang Agus, sama Bang Iko noh. Ya. Udah pada gejah. Noh. Gua apaan tuh di bawah loh. Emang kebiasaan. Rebana. Bang, lanjut lagi kita ke sana. Ya teman-teman, kita lanjut lagi. Belum nyampe, geningan masih jauh banget, lucu. Kita udah nyampe nih. Udah nyampe. Teman-teman udah nyampe kata di sini. Nyari rumputnya di mana nih? Ah, sebelah situ. Wah, teman-teman, nyari rumputnya di sebelah sono noh, katanya. Ya. Tempatnya agak gembelan, teman-teman. Udah nyok, kita mulai nih dah. Ntar tebur siang, panas. Iya, benar. Nyok. Gitu. Teman-teman, gua mau nyobain ngarit nih. Gua bisa apa kagak, romanya enak-enak banget tuh. Potong rumput. Wah, berantakan gua mah. Begini ya? Iya. Jadi teman-teman, di sini emang banyak banget rumputnya, montok-montok banget. Rumputnya pas banget buat pakan domba ya. Iya. Makanya gini nih, teman-teman. Alhamdulillah teman-teman, lah sebentaran banget tuh dapat sekarung gede tuh, sampai munjung. Ini sampai sore mah dapat 50 karung mah. Ini karang gua mau pindahin dulu teman-teman ke sebelah sana noh, biar enak ntar kita ngangkatnya. Usah deh. Dapat juga ya. Kita taruh dulu sini, kita kumpulin. Lumayan teman-teman, berat juga karena dipadat-padat emang rumputnya. Terus selain rumput ini, rumput apa tadi katanya namanya yang panjang-panjang itu tuh domba doyan banget sama rumput coetan. Kalau di tempat rumah biasanya tuh banyak banget. Kalau di sini mah rumput ini nih banyaknya. Di sini mah subur bener rumputnya teman-teman. Di sini teman-teman tuh udah sononya pun bambu, ada solokan kecil no. Airnya bening banget sono no. Adem banget airnya, dingin bener. Kemana, A? Coba saya dulu waktu itu banyak tuh. Teman-teman ke sebelah sono katanya. Ayo gue ikutin dah. Wah, sebelah sono ya. Udah mendak. Oh, sampai seritigan, banyak banget. Teman-teman, biasanya kalau tempat begini, biasanya ada ikan-ikan kecil kayak begitu. Barangkali kita coba nyari di sini, teman-teman. Karena di sini bekas banjir kayaknya tuh, air bekas sampai sini. Barangkali pada hanyut ke bawah, kita coba kita cari. Ada bang? Apa? Jadi ah, gimana kan? Ada. Beber, ada kok ular. Tempat dalam gini. Ini mah beda ini mah. Apa? Teman-teman, apa yang dirogohin pengen tahu deh. Di bawah batu. Di mana? Ini awas ini tuh. Dapat gede. Aduh. Kita batu. Lah, tuh. Alhamdulillah teman-teman, dapat lagi baik tuh. Iya tuh. Udah 2 biji. Ikan apa itu? Jair. Ikan jair. Bujair. Dapat ikan bujair lagi tuh. Montok banget. Kumpulin dah, kumpulin. Alhamdulillah dapat lagi. Teman-teman, dapat lagi. Piting. Alhamdulillah. Dapat lagi teman-teman. Gede banget loh. Di bawah mana, Bang? Di bawah mana ambil? Oh, Gitu. batu ngumpet. Oh, batu iya benar. Dironggos, dironggos. Kita rogoh-rogoh, makanya ngeri juga ngerogoh-rogohnya. Kalau ikan, kalau bukan. Kita kumpulin dah. Alhamdulillah dapat. Dapat di mana itu, Bang? Mau di pojokan itu di batu. Lumayan dah buat lauk. Tahu, Bang. Injak itu pas ya? Ah, iya di batu udah ngolong-ngolong. Lah iya, ayo bobo. Alhamdulillah mudah-mudahan nambah lagi dah. Coba. Taruh sini ya. Kalau mana ini? Mana aja? Pegangin aja. Ya, ini entong. Buat teman-teman. Kebetulan habis banjir katanya. Jadi ada ikan yang pada hanyut dari atas sana loh. Banyak empang katanya dari atas. Buset deh, ini mau gabus. Bang Agus sudah dapat atu tuh. Boleh ngerogohin. Alhamdulillah teman-teman, udah pada dapat banyak loh. Lihat udah pada di kepel. Udah gede banget, montok-montok banget. Udahlah sekarang mah kita mau ini apa aja? Kita mau masak aja. Kita nyari tempat dulu. Yuk teman-teman. Kita nyari tempat ke sebelah sono. Yuk. Liurnya tutur pas kanggil na mobil engkel dia. Tuh teman-teman, berasnya udah cuci, udah ditaruhin daun salam sama serai. Sekarang nih gue taruhin cabai merah sama bawang merah. Tuh teman-teman, gua mau ngeliwet nih dengan cara digantung, nggak pakai tungku. Teflonnya gede banget, muat gua gantang berat bener nih meganginnya. Pacul. Lupa peres itu dia. Peres buka bajunya. Iya. Peres bajunya. Alhamdulillah teman-teman, dapat banyak juga tuh. Tadi habis ngubek di solokan. Bang Agus, bantuin gue nyok. Hah? Kita nyangin ikan. Kita di sana ada solokan di bawah noh. Teman-teman, ini gue mau bersihin dulu. Gue lagi buangin sisiknya nih. Oh. Adek. Ah, pisau lu mana bang? Au. Pisau. Iya, no. Bendo. Bedog, oi. Bedog. Apa, Dek? Wah. Tuh teman-teman, sekarang gua mau bikin bumbunya buat apa namanya, buat olesan ikan jair. Lauk. Biar ngilangi amisnya tuh teman-teman. Ini gua kasih jahe, jeruk lemon, kunyit, nih, ntar gua gerus teman-teman. Oren. Di minjem peso, Di. Ngomong. Di. Ngomong we. Apa? Ngomong we. Mati hang. Teman-teman, sekarang gua mau bikin sambal kencurnya nih buat cocolan apa ikan mujairnya. Di sini kencurnya tuh udah gua cuci bersih. Cabenya gua bakar dulu, bawang gua bakar. Campur cabai medinya satu sama cabai hijaunya, rawit hijau. Ulek dulu. Ini prosesnya lama banget teman-teman. Tuh, ngeliwatnya masih digantungin loh. Ini belum gua adukin nasinya, tapi udah matang. Ini atas keinjak kok. Iya, nggak apa-apa, sehat. Nggak sehat lah keinjak. Enak nih. Pakai anu kimpul. Tuh teman-teman, sampai seteplon gede. Cobain dulu deh. Tadi belum nyobain. Waduh. Udah pada siap loh. Ayo jadi kalau mana? Oh, ada cabenya. Iya. Radit nana iya. Siap-siap pada baris. Alhamdulillah, lancar Wak, lancar. 3. Ih, 10. Sirum. Basirum. Alhamdulillah teman-teman, masakan gua udah kelar tuh, udah jadi, sampai ngebelatak begini. Ada ikan tebangnya juga tuh ya. Oke teman-teman, sebelum kita makan biasa kita berdoa dulu biar masakan yang kita makan enak dan berkah teman-teman. Ayo teman-teman kita berdoa. Oi bocah-bocah doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Ayo teman-teman kita makan. Oh, tuh, ayo silakan silakan. Oh, bocah bang riung banyak banget tuh. Ayo. Ah. Nih ada ikan tembangnya juga tuh. Mukanya cemong sebelah. Cuma ikan tembang lu ya. Oh, teman-teman, gurih banget. Nah. Woi bocah, gimana rasanya? Wah, lihat dong, tepuk ulang kamera dong, bocah dong. Mantap katanya. Tambah nggak? Belum habis kak. Coba di. Dit, yang coba dit. Asin. Ambil kan dang. Pisangnya tuh. Benar. Kali kabeh Nambah nih. Ayo. Ayo. Ini nggak sampai ini. Gaya lah. Anjing. Oh, lagi. Kurang. Nasi lagi nasi nih. Ya teman-teman. Rasanya nih ya. Sambal kencur ini gurih banget. Tadi gue campurin serai juga, gue irisin serai. Nah, wangi banget. Seger bener lah rasanya. Tong, nambah tong. Nambah. Nggak ada suaranya lo padaan. Nambah biar kuat, Alhamdulillah teman-teman, kegiatan dua kali ini udah selesai. Buat teman-teman dimanapun berada, gua minta dukungannya buat channel Jajag Alam dan Berpetualang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe, dan di share teman-teman. Nah satu lagi nih, jangan lupa tuh ditotol loncengnya dihidupin. Oke dah, buat teman-teman di sini banyak-banyak terima kasih nih ya. Ya. Oke teman-teman, gua tutup aja kegiatan gua kali ini. Gua tutup dengan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.